Igreja Katólika no família matebian Padre Abito Brites sente triste no lamenta ho publikasaun títulu notísia iha meius komunikasaun sosiál. Reprezentante família no Igreja Katólika Padre Jovito do Rego espresa sentimentu ne'e durante misa requiem matebian Padre Abito Brites iha Igreja Katedrál Dili, kuarta-feira loraik, loron 24 fulan Agostu tinan 2022. Ami triste tebes katak média hasai notísia ne'ebé la loos. La hatene buat ne'ebé klaru, evidénsia ne'ebé iha. Rona anin de'it ba kari ona notísia iha públiku, hodi dezakredita ami-nia média, dignidade. Ami husu deskulpa, maibé ne'e la loos. Ba polísia sira ne'ebé fó sai iha ne'ebá, rona informasaun ne'ebé mós la klaru. Ami arrepende tebes. Ajénsia polísia nian la'ós atu bá divulga buat ne'ebé la loos, rona anin. Triste loos ba ida-ne'e. Ne'ebé husu sai sira atu labele kolabora ho ema ajénsia sira ne'ebé hasai notísia falsu katak amu ne'e bá tula feto mak fó mate iha ne'ebá, ne'e la loos. Ne'e atake ida ba kreda, atake ida ba ai-horis sira, atake ida ba Jesus Kristu. Kuidadu ho. Igreja Katólika no família entrega prosesu tomak ba Polísia Sientífiku Investigasaun Kriminál, hodi halo investigasaun kona-ba kazu asidente tráfiku ne'e. Nune'e ba sarani hotu atu hein de'it rezultadu prosesu investigasaun husi PCIC no evita rona lia falsu sira. Relasiona ho notísia ne'e, Televizaun Timor Post koko ona konfirmasaun ba autoridade polísia Dili, maibé seidauk iha resposta. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.